Aber mit dem Bagger. Ich glaab, da misse die eher noch unten rum, oder? Mal geschickter. Wie sagt er? Ja, gut, mach mal. Und da geht's, Mann, wobei, geht noch. Geht ja genau aus. Hey, der wird schon. Und finito. Seht das? Wie die Scheiße fliegt. Pass auf, wobei. Geh uns um. Der Gibi muss sowieso aus der Krumm. Und da geht er dann. Bitte hergeh. Merker. Net, dass ich jetzt umgrub. Ja gut, da ein paar so Kleinigkeiten. Was sagt denn mit der Hand mache? Oder braucht er meinen Bagger des Vertrauens? Geht jetzt weit obi, nicht wieder. Net, dass der Boden weg is. Ja gut, geht doch. Denn der Boden wollte bleiben. Aber man müsste dann die Decken ausleichen, gell? So, man, ich seh das nicht. Denn die Decke wollte leuchten. Der Nerv. Der gib ich doch. So, gleich mal gekonnt zugeziegelt, gell? Weil der blöd dicht is. Okay, man, wie schaut's dann aus? Man sieht grad nix. Ich verlor hier den Überblick. Zwischen die ganzen Steine. Der Grempler dazwischen. Der muss naus. Mein Dachel bleibt do, gell? So, is aber die schlimmste Oma, oder? Vom Gibi. Er bekommt den Rest. Und dann ist sie fertig. Und dann fix und fertig. So, pass auf, du sitzt mal. Mit deinem Lamperl um. Mrs. Iron Lamp. Damit ich was seh do oben. Aber wieso? Du brauchst mit die Lampen net geizen, oder? Oh, wie hier do. Bei der rot noch. Mit der Bagger, wie schaut's aus? Wo grubbt er hin? An der Kante vorbei. Dann passt das. Also, wollen wir da mal sagen, jetzt grab ich den ganzen Scheißdreck naus, ja? Und dann werden wir eine verdiente Pause haben. Ich glaub, die haben was verdient. Bei dem Doch. Ja gut, so weit is gar nimmer. So, weich die Steine. Aber ich glaub, ohne den Bagger wär das schlimmer gewesen. Wo sin meine Taschen? Sin die schun vull? Geht doch. Awwer Bubis, hock, das schaut geil aus. Ich glaab, wenn mer grad aa Spalten gemacht hätten, dann wär's nervig geworden. Na ja, wie gesagt, da. Da noch was, da hinten noch was. Ja gut, lauter so Restal. Hey, die Reste weichten schun langsam. Weiter da herum. Mei Gerüst brauch ich ja nimmer, gell? Weg damit. Das is immer mei Lamperl da oben. Der brauch ich aa net. Oh, Lämpchen, oh Gott, bin ich da rum. E bissel gar verbaut. Hab ich da mitten? Ich glaab net, oder? Awwer wie gesagt, da muss ich mehr Lampen bauen, damit die Decken ausgleicht is. Wobei, in der Mitte brauch ich kani. Denn in der Mitte kummt da was eina. Da hab ich noch was geplant. Awwer halt, Mann, Endspurt. Ja, is awwer die schlimmste Oma, oder? Von der Haupthalle. Hätt in den Raum auskomm un dann die Decken aufgezimmert. Oida, was is denn des so? Bin in eine Riesenhalle rauskumme. So, jetzt hab ich noch. Wart emol. Jetzt mache mer eine Pause. Aber die Resserl do, die kriegst noch. Als Anstand. Damit des ja wirklich komplett is. Freunde, vielleicht bei trauriger Melodie wird die doch abgeschlossen. Halt das. Herd is dicht. Das bedeutet, beim nächsten Mal kämmt mer dann. Ja gut, der Abschluss do, gell? Den muss ich aa noch mache. Vielleicht muss ich den aber, oh Gott. Um einen versetzten Schuss geht der nicht aus. Den Durchgang. Entweder an do oder an do. Und des do raus, wenn ich noch rumziehe, oder? Höchstwahrscheinlich. Und do, mein ich, geht dann noch obi, haben mer gesagt. Ein, zwei Treppen. Bei der, do haben mer noch gar nicht angefangen. Do is aa nicht viel, ja gut. Do drüben kommt der große Raum her. Also, bumm. Arbeit haben mer noch genug. Und ausleichte muss ich aa noch. Aber ich würd mal sagen, bei zarten Klängen zurück ins Lager. Gibt eine kleine Pause. Moment, wir fliegen do um. Geht ja schneller. Du, sag mal. Meine Veedel. Hat do was gewuchert? Ja, aber hallo. Do is schon Satoshi. Mein Getreide is fertig. Pass auf. Gleich abreißen und gleich wieder Samen draus mache. Du, so, mein Extraktor. Do tun mer raus. Wobei, Extraktor. Eine Bastelbank. Der Prozessor. Den brauch ich. Dann vielleicht mache mer daraus noch eine kleine Behausung her. Den stelle mer do her. Fürs Erste. Aber guck mal, er rödelt. Der wird das nächste Mal, können mer schon mehr anbauen. Dann sind die Veedel bald voll. Baut einen Schnapsal. Rein damit. Pass auf, Mann. Doch, is somit. Wir sind fertig. Wir machen eine Pause. Und beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.